Добрый день. Сегодня с вами доктор медицинских наук, академик Селезнев. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Доктор Селезнев, профессор в Академии Мин Джамаат Украины. Сегодня тема нашего беседы – это общее омоложение организма. Лео Молдона, Молдуа, Таждид Ахалая, Би Аджисан Камиля. Для того, чтобы провести общее омоложение организма, нужно посмотреть, какие болезни, привнесенные вами, привели к тому, что ваши клетки не делятся так, как раньше. أول طريقنا هو طريق معرفة أي من الخلايا التي المريضة في الجسم وعلاجها وتغذيتها. При выявлении таких клеток, то есть тех клеток, которые преждевременно ставят какой-либо орган, мы сделаем специальную еду, эликсир, чтобы они не голодали и начали опять делиться. طبعا نحن بإمكان معرفة أي من الأعضاء الذي يعمل بضعف ومعرفة هذه الخلايا وتغذية هذه الخلايا بالمقابل. Чем раньше вы примете это питание, эликсир долголетия, тем раньше или дольше продлите свою жизнь. طبعا علاجكم بهذا المواد الطبيعية الصحيحة يعطيكم طول العمر وتطويل العمر في الحياة. Для получения этого питания спасения доктора Селезнева заполните диагностическую анкету на сайте drselezneva.ca. طبعا ممكنكم اذا حابين تحجزوا عن طريقنا ممكن تشوفوا على السايت المكتوب على الشاشه وتحجزوا عن طريق دكتور سيزيون اي или же на сайте sosfood.ca вот او عن طريق السايت الثاني المكتوب على الشاشه دكتور سيزيون sosfood.ca или медицинальфу после чего بعدها طبعا Это мне необходимо для того, чтобы определить, какие стволовые клетки и каких органов голодают. Какую еду им дать, как и чем их накормить, чтобы возродить, восстановить их деление для вашего омоложения. Включает процесс 4 позиции. طبعا هناك أربع مراحل لهذا العلاج. Это определение, какие стволовые клетки сегодня недополучают питание, находятся в состоянии сна. معرفة أول شيء إنه أي من الخلايا التي не сна там. Состояние голода, голодают и не делятся из-за этого. أي من الخلايا لازمة للعلاج عن طريق هذه المواد الغذائية. Из-за чего орган стареет. ومن أي ما هو السبب من شيخوخة هذا المرض؟ Вторая позиция – это чем и как накормить, напоить эти стволовые клетки, чтобы возродить функцию деления. المرحلة الثانية وهي المرحلة التي تقوم بأي من المواد الغذائية الذي تمر من أجل علاج هذا الأعضاء. Третья позиция – это КВЧ лазерная реанимация, возрождение функции деления. المرحلة الثالثة وهي مرحلة اللازرني الإشعاع اللازرني المنعش في كل عضو بحاجة للعلاج. И четвертое это приготовление этой пищи и дача ее вашим стволовым клеткам до тех пор, пока они не обновят все ваши стареющие органы. طبعا المرحلة الرابعة وهي تطوير هذه الإشعاع في الجسم بكل أعضاء الجسم من أجل إنعاشها وإرجاعها لحالة الطبيعية. Ну, все продукты, сертифицированные Всемирной организацией здравоохранения. كل المواد الموجودة اللازمة هي مرخصة من قبل هيئة الأمم المتحدة ونقابة الأطباء العالمية. 120 тысяч КВЧ лазерных реанимаций не зафиксировано ни одного случая врачами неэффективности осложнений побочных эффектов. طبعا من 120 ألف حالة إشعاع في الجسم لم يكن في أي حالة منها أن تمس بحالة سلبية أو بحالة مضاعفات في الجسم. Все геронтологи, это врачи, которые продлевают жизнь, знают, что для каждой стволовой клетки нужны его собственные белки пищи. طبعا كل الجيرونتولوجي يدور الدكاترة المختصين في طويل العمر يعترفون بهذه المواد الغذائية الطبيعية. Для белков ну, как, допустим, для осла нужен овес, а для собаки нужно, то есть мясо, вы понимаете. То есть для каждой клетки должен быть свой белок пищи.
طبعا كل الكلب بحاجة إلى اللحم والحمار بحاجة إلى الفصة، والاختلاف والعكس غلط. فنحن نتكلم بالمواد الصحيحة اللازمة لهذه المواد. И если мы дадим вам вот эту пищу, то я и силы божественной природы, мы омолодим вас. طبعا إذا اعتمدتوا على هذه المواد الطبيعية الغذائية ستكونوا بكل تأكيد ستكون بكل تأكيد بالصحة، وستعود الجسم متطور من جديد. Вы можете обращаться к сертифицированному, имеющему все лицензии от меня, доктору Анису Дюбаю. يمكنكم أن تراسلوني وتكتبوا على السايت مع الدكتور أنيس دبي. Ждем ваших заказов. ننتظر منكم الحجز. До свидания. مع السلامة.